Ho un ping dall'arrivare da quelle parti È a ore 3 e quattro 19 km, 160 Cazzo Vision, ho Vision Ce l'ho Non lo vedo, dimmi ore almeno È le mie ore 1, mi porto dietro di lui Provo a fare una Vengo con te, vicino Una lunga AS e mi metto dietro di lui È le mie ore 11, sta sfilando verso Nord Blind Guardo solo te ormai Yes Ci sfila Vado in Vado con te Radar spento Mi raccomando Non ci ha cagato, vero? No Vedo lui, ok Ok Sono un po' lento È passato cos'altro dopo di noi ma è uno dei nostri, quindi ok È veloce Ci vorrebbe un R13, cazzo Eh sì Ho il tono ma sono lontano, non lo saprei Lascia stare Va bene, ne ho 4, dai provo Sta virando, sta virando Visto, Fox2 Sono lontano ma proviamo Mi porto su di lui, ok? Sì, sì Faccio uno yo-yo alto Ok, io vado in Sì Ho le scopè Ha le luci accese, che ha? Faccio un mezzo yo-yo Mi si devo togliermi Fox2 Tocco la B Su Splash È andato? È ancora vivo forse? È morto No, no, è lì che... Mi installo è andato Madonna Ti ha lanciato Meno male Non ho preoccupato più Allora, 118 C'è un... Il 339 Vado a vederlo, tanto è qua sotto Ok